Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Devletler kurup devletler yıkanlara, vazifeli Artuk'tan selamlar olsun. Ertuğrul kardeşinin yaşadığını öğrendi. Dodurgu Obası'nda işler daha da karmaşık hale geldi. Ertuğrul bütün zorluklara rağmen pes etmeden mücadeleye devam ediyor. Gözüm her daim üzerinde olacaktır. Ertuğrul Bey. Hoş geldin beyim. Gece gece hayırdır inşallah. Hayır, hayır. Evvela Abdurrahman'ı kurtarmamda yardımcı olduğun için sana minnettarım. Sen adalet üzere yürüdüğün sürece sana yardımcı kullar hep olacaktır beyim. Eyvallah. Lakin daha önemli bir meselemiz vardır. Obadaki haini bir an önce bulmamız gerekir Artuk Bey. Hainler hiç bitmez beyim. Hiç de bitmeyecektir. Lakin esas mesele menzili adalet olanların ne eyleyeceğidir. Yani? Yani Moğollara dur demek istiyorsak onlara karşı topyekün baş kaldırmalıyız. Diriliş ateşini yakmak istiyorsan Semerkant'ı, Buhara'yı, ve Kudüs'ü rüyalarına ortak eylemelisin beyim. Niyetim niyetindir. Lakin eğer diriliş ateşini harlamak istiyorsak o ateşte hainleri yakmak gerekir. Hainleri o ateşte yakalım ki ateşimizin kudreti artsın. Eyvallah beyim, eyvallah. Beyimi gündüz gözüyle bir daha ne zaman göreceğim? Her karanlık gecenin bir nurlu sabahı vardır Artuk Bey. Gece sırları örtendir. Gündüz sırlar ifşa olur. Her daim güvende olasın. Her daim sırların sır ola. Eyvallah. Bana müsaade Artuk Bey. Gözünü dört açasın. Şu obadaki haini bir an önce bulalım. Sen hiç merak etmeyesin beyim. Gün olur bütün hainler ifşa olur. Hayırlı olsun evladım. Kızım. İnşallah çok mutlu olursun. İnşallah. İnşallah düğününüzü de tez vakitte yaparız kızım. İnşallah. İki genç birbirlerine çok yakıştılar Korkut Bey. Allah bir yastıkla kocatsın sizi. Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun bacım. Sağ olasın beyim.